געווען א איד אין בני ברק, ער האט געהייסן, ער האט געוואוינט אין רחוב ראזנהיים נעבן רמת אהרן, און דער עולם האט אים דארטן גוט געקענט אין רמת אהרן, ער האט געהייסן ר' אברהם שטיינער זכרונו לברכה. ר' שייעלע האט אויך געהייסן שטיינער אבער בכלל נישט קיין קרוב משפחה, אינגאנצן נישט, ער איז נישט געווען קיין רבי, נישט קיין רבי'ש קינד, גארנישט. דער איד איז אלט געווען, אבער ער האט וואס יא דער איד האט געהאט. דער איד איז אלט געווען 96 יאהר, אן קיין שטעקן, אן קיין ברילן, געזונט, אליין אראפגעגאנגען אין גראסערי, מכולת, אליין אראפגעגאנגען. זיי זאגן האט געמאכט ספאנדזשע אין שטוב, איך קען אינגעלייט פון דרייסיג יאר מאכן נישט קיין ספאנדזשע, איך א ניינציגער געמאכט ספאנדזשע. רבי אברהם שטיינער האט ער געהייסן, אברהם שטיינער זכרונו רבותי הערט, הערט וואס איז סדר הדברים דא געווען, ער איז געווען ביים קריג ביי די נאצי ימח שמם, אין די מחנה, אין זיין מחנה כפייה וואו זיי האבן געארבעט, איז דער מפקד דער נאצי ימח שמו האט געהאט א מנהג, השם ישמרינו, אז יעדן נאכט, ביי נאכטמאל איז געווען זיין נאכטמאל, ער האט אויסגערופן א נאמען, האט ער אויסגערופן א נאמען, און האט גערופן דעם נאמען האט אים געשאסן געהארגעט, ביי יעדן נאכטמאל. איין נאמען פון די גאנצע קבוצה געשאסן געהארגעט. ס'איז געווען עפעס א נאכט וואס איינער וואס האט אויסגערופן א נאמען, יעצט זיך מען טאר נישט זאגן דעם נאמען, ער זאגן ער מאכט יעצט א פרעמדע נאמען, יענקל קאצמאן, יענקל קאצמאן, און דער מפקד ימח שמו האט גערופן יעקב קאצמאן, און יעקב קאצמאן האט געוואוסט אז ערלעדיגט, ער גייט שטארבן, האט פארלוירן זיין דעת, א מענטש זעט דעם טויט. אברהם שטיינער זכרונו לברכה איז געזעצן לעבן יענקל קאצמאן, האט האט יענקל האט אברהם יענקל קאצמאן אנגעהויבן צו שטופן רבי אברהם שטיינער, נו, יענקל קאצמאן, כאילו ער איז יענקל קאצמאן, נו, יענקל קאצמאן, יענקל קאצמאן. איר ווייסט וואס א נסיון דאס איז? ס'איז נישט קיין נסיון איינער בארעדט מיר א שידוך, צו בארעדט מיר אין באנק, צו בארעדט, ער זעט דעם טויט דא, ער שטופט אים יענקל קאצמאן. אברהם שטיינער האט געזאגט, ער האט מחליט געווען שומר פיו ולשונו שומר מצרות נפשו, ער רעדט נישט קיין ווארט, ווייל ער זאגט איין ווארט, נישט קיין לשון הרע, ער זאגט איין ווארט, איך בין נישט יענקל קאצמאן. וואלט ער זיך געראטעוועט, אבער ער פארשטייט מען וואלט א צווייטן געהארגעט, מחליט געווען שומר פיו ולשונו. איר ווייסט וואס א דרגה דאס איז? שוין, ער שטופט אים, יענקל קאצמאן, יענקל קאצמאן! און ער האט אים אזוי ארויפגעשיקט ביז צום מפקד, דער מפקד, און דער אברהם שטיינער איז אנגעקומען צום מפקד, האט דער מפקד געזאגט, איך האב איך האב היינט מחליט געווען צו מאכן פארקערט פון יעדן נאכט, יעדן נאכט רוף איך אויס א נאמען און איך הרג'ע אים, היינט האב איך מחליט געווען צו אויסצורופן א נאמען און הרג'נען אלעמען אויסער אים. האט אלעמען אויסגעהרג'עט אויסער אברהם שטיינער. ביי די לוויה זיינע, די גאנצע עולם האט אים געקענט גוט דארט אין רמת אהרן, אלע האבן געוואוינט, רחוב ראזנהיים, די ביי די לוויה זיינע, אלע מספידים האבן איבערגעזאגט דעם זעלבן ווארט, אז וואס? אז שומר פיו, ער האט דאך געזאגט, ער פלעגט דערציילן ווען יענקל קאצמאן האט אים געשטופט, האט ער מאכט שומר פיו ולשונו שומר צרות נפשו רעדט נישט, האט ער געזאגט אז אלע מספידים האבן געזאגט א פיו איז גימטריא 96, ער איז אלט געווען 96. רבותי, איך רעד נישט די גאנצע געשעפט, די אנהייב מעשה דאך האמיר געזאגט א איד וואס האט געלעבט מיט אונז ניבודל לחיים ביז לעצטנס, איז געווען אזא דרגה מען שטופט אים יאנקל קראצמאן און ער איז שטיל, ס'איז נישט שטיל האט ער פארשעמט, ס'איז נישט האט ער בארעדט, ער זעט דעם טויט דא, געוויס דאך א מינוט זעט ער זיך מיט. און ער איז געווען שטיל. זאת תהיה תורת המצוה לפי כל יום משה. ניין, האט אים א בחור געזאגט, אבער ס'איז איך איך קען אים נישט שווייגן. איך זאג דיר איך קען אים נישט פארשווייגן. איך קען נישט, אבער וואס זאל איך טון? סתם די מעשה, מסיים זיין די מעשה דא מיט דעם אברהם שטיינער, ס'האט שוין נישט מיט דעם. רבי אברהם שטיינער האט א איידעם וואס איז מיין שכן, ער וואוינט א צוויי בנינים לעבן מיר. רבי יענקל שאפקעס הייסט ער, ראש ישיבה אין בני ברק האט א מנין נעץ דארטן אין רבי יענקל שאפקעס וואוינט רחוב הרב שך דארט נעבן מיר, האט דער רבי יענקל שאפקעס מיר געזאגט, דערציילן וואס איך האב וואס איך האב געהאט מיט אים, מיט דעם שווער רבי אברהם שטיינער, ער זאגט אז נאכן קריג איז דאך געקומען קריגן די פיצויים, די געלטער וואס די זיי האבן געגעבן די דייטשן, איז געווען אזוי, אה פיצויים האבן אלע געקריגן, אבער די וואס האבן געקענט אויפווייזן אז זענען געשעדיגט געווארן, גרינג גאר אנדערע numbers, גאר הויכע numbers, גרינג גאר גרויסע געלטער, די וואס האבן געקענט באווייזן אז זענען געשעדיגט געווארן, געווען הויכע numbers, גאר און מען זאגט אז זיין שווער רבי אהרן שטיינער איז געשעדיגט געווארן, אבער מען האט עס נישט געקענט באווייזן, מען האט עס נישט געקענט באווייזן, איז אבער די קינדער אייניקלעך אונז האבן געוואלט זיי קריגן די געלטער, זיי האבן געוואלט די געלטער, און וואס האבן זיי געטון? ווי אזוי האט מען געוויסט ס'איז געשעדיגט געווארן? דאס איז געגאנגען ביי אלע, אלע משפחות איז געגאנגען, א דאקטער פון דייטשלאנד האט געקלינגען, און אויפן און אויפן טעלעפאן האט ער עס בודק געווען, לויטן טעלעפאן האט ער עס בודק געווען, און אזוי האט ער באשטעטיגט וויפיל ער קריגט. שוין, איז די אייניקלעך די גאנצע צייט פון אברהם שטיינער האבן אים געשריגן, זיידע, אויב די דאקטער זאגט דיר אזוי, איז זאג אזוי, און טאמער זאגט ער אזוי, איז זאג אזוי. האט ער זיי געזאגט די גאנצע צייט, חברה, געלט איז ראש השנה, איך וועל נישט טשאקערן אויף געלט, איך זאג נישט קיין ליגנט אויף געלט, געלט איז ראש השנה. אבער זיי האבן די גאנצע צייט געארבעט, אבער זיידע, אבער טאמער די דאקטער זאגט אזוי, איז זאג אזוי. האט ער געזאגט, חברה, געלט איז ראש השנה, איך טשאקער נישט. זיי האבן ממשיך געווען, נישט נאר זיי האבן זיי האבן נישט נאר געזאגט אז די דאקטער זאגט אזוי, נאר זיי פלעגן דארטן אריינקלינגען צו אים, די אייניקלעך, און זיך פארשטעלט כאילו די דאקטער רעדט. זיי האבן געמאכט כאילו די דאקטער רעדט, האלא, און זיי האבן גערעדט ר' אברהם, און און ער האט זיי די גאנצע צייט געזאגט, חברה, איך גיי נישט זאגן ליגנט אויף געלט. ס'איז געלט ראש השנה. און אזוי געווען די גאנצע צייט, זיי האבן געשפילט כאילו די דאקטאר, ביז די אמת'ע דאקטאר האט טאקע געקלינגען פון דייטשלאנד, ער האט געקלינגען, און דעמאלטס איז אים ארויף די בלוט אין קאפ, די מראה שייך, כ'האב נישט געזאגט, האט ער מיר געזאגט, כ'האב נישט געזאגט קיינמאל כ'האב נישט געזאגט ליגנט פאר געלט, ער האט אים פארטראסקעט דעם טעלעפאן, האט ער פארשטאנען ס'איז עפעס געשען, און געגעבן גאר הויכע געלט. פארשטייט? יא, וויאזוי מ'מאכט געלט. נאר מיט די.